Jälle kaks. Tere lapsed, täna on venekeele tund. Aga meil on ebaharilik teema täna. Kelleks te tahate saada? Sofia, palun tule kirjata selle. Juhi! Nii, kes tahab vastata? Hanna! Mina tahan saada Soome koristajaks! Mina! Ilmar! Kelleks sina tahad saada? Eurovuuseks saada! Mina! Nii! Ma ilmame sest... Ja olgus kaamereks saada! Teele! Mina tahan saada YouTuberiks! Issand jumal! Olgu Urmas, kelleks sa tahad saada? Mina tahan saada Minecrafti serveri omajaks! Aga mis on sinu suurim unistus? Minu suurim unistus on minna Lätti! Teele! Vau! See on suur unistus suur! Jumal küll jälle ma kaotan. See on Urmas. Tal pesitseb ajus vaid 13 ajurakku, mida ta igapäevaselt söövitab. Tutorialis ära kõik. Ei tutorialis ma ei oska mängida. Kus see palju kadud? Ma ei saa aru midagi. Urmas, näita Indret siia. See on Urmase ema, kellel on ebatavalised kasvatamismeetodid. Mis hinded? Stuudium, noh. Mis stuudium? Ava, stuudium või näita oma hinded siia. Pole hinded, mul on need naeruklepsud. Come on! Ma sain just kõne. Sõpata, palun näita siia oma stuudium. Aga kõik on hästi. Näita siia! Kõik on hästi. Jaa, okei, ma näita ära näkkule. Noh. Või paistab, et arvud on vist kõtki. Ei lähe tööle. Mis hinded sul on? Mis hinded on? Mis eesti kõige kontrolli töös häid? Viie. Mis on see midagi? Come on, ma nägin seda tööd. Pärast tean koolis vaatse, et see oli õpetaja viga. Kõik on tegelikult olnud mina, oli kõik õigest. Nii, et sul läks lampi kahe pealt viiele või? Jah, ta oli väga väsinud. Ja niimoodi ka oma vene keele ja matemaatikaga. No nii, noh, jah, eks ole ilusad hinded tõesti. Saksa keel 1, eesti keel 2. Geograafia miinus 4,3. Kuidas sa selle miinus 4,3 said? Matemaatika 3, käsitöö 2. Oda, kuule. Sul oli 5, aga sa parandasid selle 8. Ma siin selles, et see oli plekk ja siin ma tasin selle maha lõhkuda, aga kõik võtsid kõik ära. Nii, et põhimõtteliselt sa tegid ilusa vineerist ja papi skarbian ja ei sa olisid mingi plekki ja lõhkusid. Mis plekk selles oli? Jaak topid oma tõti kolli sinna peale. Ja siis sa lõhkusid selle ära? Ma pain selle põlema. Kiitab selle eest, et tõmbasid mu telefoni laki patchil. Mida? Kelle telefoni ja miks? Kondi jahu? Esiteks
mis nimi see on ja kes see on? Mis õpetaja see on? Ma arvan, et õpetaja. Miks sa talle Lucky Patcheri tõmbasid? Sest tal olid nii mõtetud näpid telefonis, mingi Tinder ja Facebook ja... Ja siis tal oli midagi lahedat vaja, ma võtsin seda zombi autko ja simuleitud. Mis on nii hoogne? Muusika 1. Loodusõpetus 1. Kirjandus 1. Inglise keeles sa said kohe English keel 2. What a terrible presentation. There are only two slides, perfect no info. Kuule, nii ei saa, see ei jätku enam niimoodi, saad aru vä? See mängimine jääb ära. Aga ei mängi enam raketiliigat. Ja seda paganama mingi kaevuri ehitus, mingi meisterdamist juba sa ka ei mängi. Saad aru vä? Kõik see jääb ära. Aga... Ja eriti mitte ma olen sai, see on kõige halvem mäng. Okei, saad aru, kui sa jätkad niimoodi, ma reaalselt viskan su lättina. Ja sa jääd lätti. Vaata oma venda teeta, tal on kõik viied, tal on 5,1. Saad aru? Ta sai eesti keele kontrolli 6. Hakka tööle. Ja rohkem sa ei mängi. On aeg õppima hakata. Rohkem ei mängi, rohkem ei mängi. Ei mängi, rohkem ei mängi. Kui iga! Näpina. Urmasel on ka normaalne vend. Siin on üks tema vägitegudest. Minu tauruse tapmine. Olen sooritanud surmavatu. Vabandust. Koolist välja. Urmas pidi täitma oma ülima unistuse. Minna ümber maailma reisile! Sing on.
going. And I can't get up. Urmas rändas ja rändas, kuni ta jõudis kuhugi, kus ta kunagi varem käinud ei olnud. Yes. Ma suutsin seda. Ma jõudsingi siia tippu, maanteeõhest tippu. Mingi teile väike lapsi teeks seda, aga mina suutsin seda. Ma olen teissugult, aga kuidas ma alla saan? Oi, tere. Tere tulemast Kasakstani! Tere! Kas sa näed seda maad? Kas sa imetled seda maad? What? Ei! Üksi veel! Siin võin nagu mingi liiv olema. See on üks asi, mis sa imetled. Liiv kadud. Aga see on siis nii, et raha sai otsa. Raha sai otsa. Aga siin... Aga siin ei ole nüüd ilus maa, kus on lumi või liiv. Selleks tüüb meie Kasakstani eksklusiivseid eksotilise arpuse! Talve arpuse! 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 Kas see on ka arpuse? See on sipul! Kas sa tahad sipul? Tahad! Minna nüüd, sa pead jooksma! Võtta see arpuus! See sibuul enda, ka ma ei taha seda! Mille ära! Arbuzi, kas tahad? Viisi
eurot. Sina välismaale, sul on ikka neid eurosi. See on vähe euro. Too mulle rohkem euro siia. 5 euro. See on rohe valge arbuus. Siin on natuke mädan, aga iia, aga iia. Tüdu rooga. Vaatame seal. Oi, kus sa näed? Liem, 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 liem.
Ma leidsin üles! Kule, sina, tõi tõepoolasi. No nii, no nii. Ärkesid üles lõpuks. Jah. Mis me temaga teeme? Mis arvad, kas tema käes on põder? Kas sinu käes on põder? Mis põder? See põder, mis siin oli. Põrre ümber. Ei, ei, palun. Siis on! Minu põder. Sa tead, kui palju sa võid sellest karistada saada või? Kule, mis me teeme tema kõrnes? Sina oled see mina ikka peal. Ah, see on hea ide. Kule, sina ole! Kule ka! Me anname mulli talle! Ei! Tule siia! Tule siia! Tule! Safest place to be during earth shake. Is that earth shake? Yeah. Oh, okay. So, excuse me, where am I? Ah, you're in Baskerland. Okay. What are you doing? What are you doing? No, you're not supposed to do that. That is a shoe. What is that? That is a banana. How much does the banana cost? 7. Can you read it? One to 10 in Baskland. Ah, okay. I'm interested. Oh, okay. But
Pilli, Hiru, Lau, Post, Sei, Saspi, Sortsi, Federatsi. Paua! Mis see ole? Be safe out there! Guys, it scares. Hola, Klaus. Mina samut Urmas. No, privet, Urmas. Vaata, Urmas, mind selline asi. Mul on üks nuut, vaata. Klaus. Mina ei suuta seda avata. Kui sina suutad avata, siis on väga hea. Aga kui sa suuta avata seda, siis ma hardpassin su surnu. Saada ära. Hardpassid mu surnuks! Klaus, surnu. Klaus good, master. Nüüd sa avad selle ja sa... Kui sa ei ava seda, ma harpasin seda. Klaus. Aga ma ei taha harpasin. Urmas. Siis proovi avada seda. Nu, ava nüüd. Nu, tuleb. Klaus. Mis see on? Nii, vaata nüüd. Nii, oja, oja, Urmas, oja, nii, vaata, tead, mis asi see on, või? Klaus. Ma ei... Vaata, mis on selle ära nüüd? See oli nüüd hästi eriline. Nüüd ma olen hästi kuulus ja hästi võimas. Ei saa see kurki. Klaus. Ma olen hästi suur kangelane nüüd Venemaale. Klaus. Ma saan kuulsaks, nagu Putin. Aga mina Putinis kuulsaks. Saad aru? Klaus, nii hatsu. Aga mul on sulle üks palve. No mis palve? Tahan koju. Aga võt kodun seal. Okei. Paka. Paka. Klaus, tule siia, hakkame hard passima. Klaus, good, yeah. Vale lugu. Klaus. No, kus see õige lugu on? Не знаю. Ну, пане, зойка луку. Куча с этой этот лукой, пане. Арт пес из зурнус. Сатару. Андруха. Ну. Две раздейки. Ну, мама, вы на гонкику, ну. Эй, нет. Мит. Мит, дима, мит, пятат горда, и золда. Нага, ну. Нага, ну, сур лапсю, пане. Эй. Мит. Мина олица, зиновест. Нага, ну.
Ma veidi ole veel. Ei, koju, supp on valmis. Nii, ma ei taha süüa. Peab sööma. Sina ka koju. No tavoi. Ei, pane kinni. Mina ei ole süüdi. Pane kinni. Urmas oli kündinud tuhandeid kilomeetreid ja käinud läbi kõik maailma riigid. Urmas rühkis vapralt edasi, kuni nägi ta 9. maailma ime. Urmas oli jõudnud koju. Mida see nüüd tähendab? Tulge jälle! Kas see mingi nali? Ega see mingi nali? Ei no, ei tee, Tartu! Aga oota, kui just... Päevaline seemne. Sihkad. Oled kunagi sööd neid. On truhas iga see. Thank you.
Urmas käis siin ringi ning ta nägi palju ilusamaid hooneid, kui ta reisil oli kohanud. Palju normaalsemaid inimesi, kui üheski riigis, kus ta oli käinud. Ning kõige lummavamat vaadet, mis ta kunagi näinud oli. Urmas sai aru, et siin on tema kodu. Ma tahtsin minna Lätti. Ma ütlesin seda kõigile. Ja kui ma olin ära, olin ma kõikjal ja mitte Lätis. Nüüd ma tean, koht on siin, mu emaga, mu mõtetu venna Teeduga. Mu koht on Eestimaal! Oi! Jobs a joke you broke, your love life's the only way. It's like you're wrong.